Atail Sounkomour. Kalahngan program. Menseng mwahu koarusie. Mwo me koaros keieu, ngehi pil kamwahsi wia ei kaping de kasaledihda sasi pwau ong Sempsasi Kauno Kos kin kahrepe me inenen keder, oleder, ehu kupwur, ehu madamadau mwahu. Ngehi se doula de wauneki irasi pwe me kaukaweid sasi, lel nan sasi mwomwohdiso, irasi pwihn en wahu kediengohs. Se ma mine irasi lapalap pwihn, se paseng sasi rahno sang pelien tiahk, ahi wauneki kamwahsi, kahrehda sasi lapalap sang pelien kapwurono, eisek wahu. Wahu kin mehlel irasi pwihn me sawas en doke, eisek seri pwihn de ka me kolokol ong sasi rahn. Ngehi pekihda sasi en ehukipene, wadekpene, sasi wasahn kaweid, ong ni sasi seri pwihn irasi en kak en karonge, ngehi pekihda ni sasi seri pwihn kak en rong, pahpa nohno en kak en wadekada sasi wasahn kaweid, nan kadehde kapw, Pelien pihpa 335. 335, kadehde kapw. Nan pwuken keriaun Korint, irelaud 13, iretikitik 11, unsekla 13. Nein Pohl, keriaun kisinlikou ong irasi me Korint, keriaun kisinlikou, irelaud 13, iretikitik 11, unsekla 13, nan pelien pihpa 335, kadehde kapw. Ma kumwail en diar, peki sasi en wadekpene ngihl lap malamal, me mahsanih: Eri, riei ko, ei rahn mwahu kumwail pereperen oh nantihong en unsekla oh deila mehlel. Kumwail rong dahme I ndaiong kumwail en kin soangen lamalam teio oh kupwur teio. Kumwail popohl, oh Koht en limpoak oh popohl kan ketin ieiang kumwail. Kumwail rahnmwahuki-pene ketik en souleng. Sapwellimen Koht aramas koaros rahnmwahuong kumwail. Kalahngan en atail Kaun Sises Krais, oh limpoak en Koht, oh kaminimin en Ngehn Sarawi en ieiang kumwail koaros. Kauno Koht en kapaiada wadwadahn sapwellime mahsen. Nein Pohl keriaun kisinlikou ong irasi me souleng de mwomwohdiso en Korint ansou kis wet. Kesep mehlel doke ong sasi mwomwohdiso en mahn rahn ko. E sansal ansou kis me Pohl wia kaweid ehu, de peneuo, de rahnmwahu, me audepen kisinlikou ong irasi me Korint. E lellahng nan ehu ansou me inenen pingiping, mworongorong, lap, wiawi nan pwungerasi, mehlel irasi souleng en Korint. Irasi wangada Pohl. Irasi kalikamwehla en Pohl padahk, kaweid, koasoandiong ira. Kahrehda, ih me purpose en kisinlikou Pohl nantihong en soangen kakehl, kangoange, kalape irasi pwoson, mehlel mouren souleng ni mwaren Kaun Sises Krais. Sasikila, en kei soh. Soahng silikis me inourala Pohl wia eh kaimwisekpen rahnmwahu de kangoange irasi souleng. Kesep ong sasi. Keieu, kumwail en pereperen. Kumwail en pereperen. Ih me inenen kesempwal de konehng nan pwungasasi, mehlel souleng en Krais, de nan sasi mwomwohdiso. Sasi en ahneki peren nan pwungasasi. Sasi kila peren aramas men me kalap kasale nin mwomwe mwekid peren, suwed nohn de koliki soumwahu. E saledek sang pwunod de kalamlamla. Irasi semen didier. Aramas men me kalap peren, sowe mengeiong en dohng ale koliki soumwahu. Kahrehda souleng men me anahne ahneki peren. Keriau, Pohl se kangoangehkin irasi, irasi en semseman rong dahme kaweid padahk me didiong reh irasi de irasi en soh manokehla. Kahrehda, dahme kaweid padahk me sasi rong sang reh sasi wahnpoaron pwihn, sasi pwihn en wahu, sasi onopiki, semseman, de kidohng nan ei mour. Audeh ngehi pein pwapwa pwe ketiket. Ngehi pwa padahk de kapwai. Ngehi rong wadek de kapwai. Wahnpoaron Pohl kasalehiong irasi pwe ma komw asie nahnken ihpene, omw asi lamalam, de kak kupwur omw asi en ehu, omw asi en pweida. E sansal me se ahnekihla pokon en aramaso, pwihn en aramaso me irasi lamalam peseng, kupwur peseng, re suwed dokpene, irasi lamalam, de irasi madamadau suwed dokpene, de pingiping, de mwaromwarom. Ma pwihn en aramaso de peneinei ieu me kihpene irasi lamalam, kupwur irasi dokpene, ehupene, pwe wesewese me mine pweida. Pwe ih me wahnpoaron Pohl kangoangehkin irasi mwomwohdiso nan. Kahrehda I soh konehng sasi mwomwohdiso nan, pwili ahneki soangen wiewia. Kaimwisekla, wahnpoaron Pohl se kasalehiong irasi, nah pwungen souleng mwahu, mwahsi rahn mwahu kihpene, ire siksik 12. Kumwail rahn mwahu kihpene metik en souleng. Irasi me Middle East, e sokis me re wia holy kiss, me maidi, murdi, sepel, iangahki. Dahme sasi ahn, ngehi kolehdi, iangahki souleng men, ke isikida pehm, ke pikirdi, pwe pere. E wia me pwangong kansenamwahu ong iangahki souleng men. Ma ngehi wiahiong reh iangahki souleng men aramas men me ngehi rahn mwahu, ih de kak ngehi nah pwungese mwahu. Ih de kak ngehi nah kilise mwahu. Kahrehda me mwahu kis, me rahn mwahu. Kapingkihong Kauno, sasi kak en kasukuhlki me wasa Kauno. Ih me kahrehda, en dehr wad, ahnda, ia kahrepen me pil wahnpoaron Pohl e pahn kamwomwehkin irasi mwomwohdiso en wia. Ahi, kohda, ia kamwahu, ia imwilahn. Keieu kesempwal, oh Kauno en kak en malipehkin irasi popohl oh kansenamwahu, meleilei en mine rehrail. Ahi kamehlele pwe ma sasi sek me teisek mwomwohdiso en Korint, pwekada kaweid en wahnpoaron Pohl, doadoahngki e sasi mwomwohdiso en soanamwahu, sasi mwomwohdiso en nsenamwahu, pweida nah pwungo sasi. Oh Kauno pwoson kak en sewese sasi popohl, meleilei nah pwungo sasi. Kalahngan en kumwail, ei sawas, inouralap soh, eren. Kalahngan en sasi Kornelius, sang ni mahsen mwahu, nan kaweid en sasi. Aramas en pwihko, pwihko, seri, seri.